Jongjong hami hulahulamuna, i ma na pasahathon ulos sitorop rambu. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, tu toropna ma pinomparmu tu tingki na naeng ro. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami. Songon nidok ni natuatua, tio inna aek di sumur, ganjang aek di bondar. Siganjang umur ma hamu saluhutna, jala sitorop pinompar. Musik. Ulos. Parjolo tapuji ma Tuhan, parhorasan ma di hita saluhutna. Dison ito ro hami hulahulamuna. I ma di las ni rohanami marhite pesta ni hulahulamuna. I ma berenami di bagasan tingki on. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tu tingki ari na naeng ro, lam disingkopi angka pasupasuna tu tongatonga ni keluargamu. Dison ito di las ni rohanami, huboan hami do ulos na ganjang, asa ganjang inna barita gabe, ganjang barita horas tu tingki ari na naeng ro, sijalaonta naeng sipasahaton ni Debata ba. Sipasahaton ni Debata. Antong ito, unang ma ida hamu ulos na ganjang on. Dohononnami ma songon pandok ni natuatua, tio inna aek di sumur, ganjang inna aek di bondar. Tu joloan ni ari on, lam tio ma na naeng jalaonta pasupasu ni Debata, huhut hamu siganjang umur. Antong, padohononnami ma songon pandok ni natuatua, pangkat hotang, bulungna i marjalimotan. Tung tu dia pe berenami mangalangka, sai tongtong ma Tuhanta na tongtong mangaramoti. Patoluhononnami ma sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Dung hupasahat hami ulos tulang tu hamuna, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Sidok boti ma hami, musik. Dapotan parmusik. Di hita partoruan lima, toruan lima, pomparan ni Ompu Jumaah, Pampearaja Lumban Bolon. Ompu Tinggi, Ompu Butas, Ompu Tuan Nagan, asa tongtong hita. berbahagia ya, Iksan. Nah. Au ndang hurang. Alai pengalaman yang aku dulu, ala nunga parjolo au berumah tangga. Iksan, kita sama-sama, inilah kami yang sama-sama istrinya boru Manullang, mamanya boru Manullang. Kalau boru Manullang ini memang agak receh, tapi untuk kebaikan kan, gitu ya. Jadi maksudku, pintar-pintarlah, ya. Kalaupun ada, biasa itu kalau di perumah tanggaan pasti ada selisih paham, ya. Jangan langsung main-main gini, apa segala macam, ya. Ya. Percaya abang samamu bahwasanya kau orang baiknya, ya. Songon i ma anggi. Sai anggiat ma rumah tangga na binahen hamu, rumah tangga na mabiar, takut akan Tuhan. Jala sai anggiat ma ho anggi, sun jampang ma ho di hulahulanta, siboan sangap, siboan tua ma ho di marga Girsang. Amin. Jadi molo annon mandok. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, dia pergi. Lalu aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu katakan padanya, aku rindu. Oh, gurunya. Sahat tu rohangku dompak ho. Di molo hau tubu di roha, tangkas ma hita sian na roha, holan male kalak na roha. Au di ginawaanna, ro tu pe tonga di jolma, japang-japang tinggal matata. Olo, ilu dari di jolma, asa haru ginawaanna, ro tu pe tonga di jolma, japang-japang tinggal matata. Jaga beda dirina, songon-songon ahu ma ia, binahen ni si Doli Partola. Jaga beda dirina, songon-songon ahu ma ia, binahen ni si Doli Partola. Hulahula pamulian nami, sian ginjang sahat tu toru, tulang rorobot nami, rap masuk ma hamu raja nami, dohot tulang poda ni ari nami, rap masuk ma hamu raja nami, partingkian on hupasahat hami tu tonga-tongamuna. Nda bere nami do lae nami, nian nang pe berupangkaya do, nang pe songon on berupangkaya do nami dison, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Manggomgom ma tangiang nami saluhutna tu hamu bere hamu na dua. Molo tung pe ala boto hami do pangarantoan hamuna, dohonon nami do songon hata ni na matua na mandok. Asa ranting do i marsigomgoman. Asa tung pe badanta tung padao-dao angka bere. Tondinta ma tong na hot marsigomgoman angka bere. Gabe ma tutu. On do dapotmuna amang pande nami, i ma ende ni si Tilhang Gultom i marsada-sada bulung na remix na i. Marsada-sada, laos dilanglangi roha, marhundul, marende ilu ida-ida, na simarong, marlinggon lantang ida-ida, na so mabundu. Suman ma partudosanna tu sanggar-sanggar bona ina, na sanggadung, na meo-meo ni ina, diulus tanoto songon bulung ni bulu ina, na sai madung. Tu hamu hulahula nami, tong pandingding ma hamu na poso i kan. Tulang nami raja i, tulang rorobot nami, bona ni ari nami. Hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang, na so tuk hamu rap di tingki on. Mauliate godang ma amang raja, inang soripada. I ma di hata ni tangiang dohot hami dua tu amanta parngga basa i marisehon di na mangalap pasupasu pardongansaripeon pe di beberemuna di bagasan tingki on. Marhite tanganmuna raja nami, anggiat ma di tangiangmuna i na gabe sulu nasida ma i di siabolak, di tungkot ni nasida ma i di na landit, di na mandalani ariari, tarlumobi di na mambentuk rumah tangga na mambaru nasida di bagasan tingki on. On hape amang raja nami na soripada. Ndang tarposok hami saluhutna di hata tangiang dohot di pambahenanmuna tu ibeberemuna di bagasan tingki on. Raja nami, di bagasan ombas on ro hami naeng manomba hamuna hulahula nami, didok natuatua: Ndang sundat pulung nang so sangkut jadi badia, ndang sundat uhum nang so sibahenon nami so sadia. Raja nami, molo tung pe holan marsomba hami mandapothon hamu raja ni hulahula nami, las ma roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna. Sidok boti ma tu hamu raja ni hulahula nami di bagasan tingki on. Sinami. Naeng ma hami manomba hulahula nami. Baen hamu ma musik na somba marhulahula i. i ma di pesta na ni rohanta di bagasan sadari on, di na mangalap pasupasu pardongan saripeon, ibeberemuna sian naposo ni Tuhanta marhitehite naposona. Las roha hamu hulahulanami, tulangnami, keluarga Nababan, i ma di na mangulosi pamatang ni hela dohot boruonami di bagasan tingki on. Laos ditambai hamu muse, ditamba di tangiangmuna. Mangido hamu tu Amanta Pardenggan Basa i, anggiat Tuhanta ma tongtong na mangulosi partondion ni helanami dohot beremuna di bagasan tingki on. Mauliate ma tulang, di sude hata tangiang, di angka pambahenanmuna, ndang tadingkami tulang na basa ganjangna, ndang haduduhani bagasna. Molo pe angka sian Tuhanta dapotonmuna angka ragam ni pasupasu, singkat na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Tongtong ma di bagasan hahipason hamu raja ni hulahulanami. Rajanami, di bagasan ombas on, didok natuatua, ndang sundat uhum bulung nang so sangkut jadi palia. Ndang sundat uhum nang siderongnami na so sadia, rajanami. Molo tung pe holan martangan marsomba, ro hami mandapothon hamuna raja ni hulahulanami. Pos do rohamuna raja, rohanami rajanami, na otik so pola ditinggalhon hamu, na godang so pola diahi hamu. Martangiang ma hamu angka rajanami tu angka tingki na mangihut ro. Lobi denggan, lobi jagar sipasahatonnami tu hamu raja ni hulahulanami. Hami mandapothon hulahulanami. Baen hamu ma parmusiknami na somba marhula. Jadi hanami pe hubaen nasiam suhut Girsang, tarima kasih lobi ihathon hanami hubaen nasiam, di bagas ondangan nasiam hubaen nami Girsang na adong di Dolok Sanggulo on. Ham pe kaka, sehat ham, martamba-tamba ma las ni umur, domma marhajuruan niombah, domma marparumaen ham, martamba-tamba parumaen. Songon hata ni Majelis sai nangkin, jadilah garam, anggo hata Simalungun i, jadilah panondang. Jadi maksudna jadilah panondang nasiam na marumah tangga, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni orang tua, sonai di lobe-lobe ni Tuhan. Jadi, takut akan Tuhan. Sudah bilang Pak Pendeta tadi, tidak harus di sini bergereja, carilah gereja yang terdekat. Ya, kita ini semua bisa sehat, bisa terlaksana ini, halani Debata do manjongjongi, Debata do campur tangan di bagas horjanta, mulai ke di bagas partumpolon das bani panorang on. Ai do na banggal na jala tarima kasih. Di bagas mampu hita berterima kasih, pasti lang susah. Aku susah, tapi bersyukur. Ya, bersyukur aku. Kalau contohnya, ya, kalau kita lihat-lihat, banding-bandingkan orang, apalagi di kota, banyak kan. Seberapa kita ini kan. Jadi sonai do sahap nami hubani nasiam. Jadi ijon, adong do di partubuan nami sebagai boras tenger, ya, ganti ni boras tenger, ya. Nah, jadi age pe otik, ulang pintor itadingkon ham, anggo bahat pintor ipareaki ham. Jadi on ma malas ni uhur nami, ro hanami ba panorang on, tanda ni sisada ahap hita, sonai ge hubani sada nami, tarima kasih ma hubani nasiam. Ai ma sahap nami. Atak na songon aha pe kin parmulaanta ijon, atak na pintor langsung pe kin hanami lang pala hurumahan nasiam, ya, malas ma tong uhur nasiam manginahai. Jadi ibagas ai, tanda ni sisada malas ni uhur di hita bani panorang sadari on, adong do homa i papungu hanami, ai ma na songon boras pir nami, ai ma boru, bere, ibebere i tonga-tonga ni rumah nasiam, di jabu nasiam, asa iondoshon pariban nami. Padas. jo las paduka. Ima tutu. Suang songon i boru nami, boru Manullang. On ma hami tulangmu. Pamupus di ho. Dalam arti kata, hami ma tulang tangkasmu. Molo di Simalungun didok tulang jabu. Hami ma tulang jabu, hami ma. Jadi, molo na jolo, agak panjang hatahon, unang bosan ho. Holan hami, ibana di sikola SMP HKBP, tulang SMP Katolik. Selalu do berendengan do berangkat. Masukku di situ, syukur, sesuai dengan namamu, bersyukurlah selalu kepada Tuhan, apapun yang terjadi. Ingat, bersyukurlah kepada Tuhan, apapun yang terjadi, itu sudah ditakdirkan namamu, itu talentamu. Itu talentamu. Jala muse ditambahon tulang ma. Katakan sejujurnya, jangan biasakan berdusta. Apapun yang terjadi, sama boruku juga, katakan sejujurnya, jangan biasakan berdusta. Jangan ikuti manusia-manusia Facebook sekarang ini. Jangan. Waktunya itu sudah ditetapkan oleh Tuhan. Ya. Jadi tu ho ito. Suang songon i nang tu berengku si Wales. Adong hata ni natua-tua ito, pengpeng saur matua ma ho. Andor hatiti togu-togu ni lombu, andor haduka togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma ho, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na manaon. Ima tutu. Demikian juga kau, Wales. Tubuan anak ma ho, tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Ima tutu. Amamu ini na yang jadi milioner, sekalipun tulangmu yang sana milioner. Ingat balas budi. Ya, tulang karas mangkatai, leleng do di Bandung dohot ibana. Jadi tung songon i pe hatangki songon na karas itu poda do i. Poda, poda berengku. Ingat hami tulangmu. Na tulang Pekanbaru. Sakit-sakit dulu itu sama tulangmu yang meninggal itu. Iya. Songon i ma tu hatangku, tambai ma boru Girsang. Jala hipas do hami ro sian siadaoan manopot ho bere, tu boru. Songon i pe di haroro nami, sude hami tulangmu, las ma roham. Na tangkas diboto ho, hurang sehat nama parjambi dohot parbarita. Jadi tung hami pe songon i di lomo aek tolu, lima na tolu, dua na so lima do hami tulangmu. Roma ma beno. Pake waktu, nang pola jam bere. Padi palimahon i pake, ingkon pasangaponmu natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Tulang poda sama syukur dohot boru nami, boru Manullang, nian boru hita da. Alai boi na boru Sangado dengan, boru ni Banjar nama. Jadi, ingkon uju ma marnatua-tua, unang berpihak. Ke si Manullang baik bere. Ke si Girsang baik boru sama anak ni anaknya. Kalau di dalam pola gaji aku ada siapa? Baru sedang kola. Naeng main ma pasahathon ulos tu bere nami dohot tu boru nami. Baen ma anggaran dairi. Tong tongtong marhite amanat na martua Debata. Hutogu hami ma ho. Ditoguhon Debata ma hata na uli hata na denggan. Alai aturan so pasingkop, hupasahat hata tu tulangmu, sitio bulung-bulung. Adong hata i natuatua na mandok, hutogu, kerja rata-rata. Saat hari ulos baru, Debata ma na mandomu, pasupasu. Ditogu daging tondi ma hagabeon ni anak. Hasingkopan ni simanjujung, abis syukur do di pinomparmu. Liat nami ma ho tolu hali, tolu hali. Liat ma na uli, liat ma denggan, liat ma parsaulian, liat ma parhorasan. Jalo ni daging do tondi i. Parmusik nami, naeng manogu, manghehei ma hami, tujuan nami, untuk mangaliathon, pasahat ma amang, hombar sipatoran nami. Mauliate ma, raja i, manjangkau. Bisa nami, kita hata mauliate, nami.